lawr y stryd. Dwi'n newydd fod lawr y stryd. Siarad y si anghymydog o'r enw Lloyd. Hi Lloyd. Gofynodd sut wyt ti hyw ac agores I fy ngheg ac ar ddiwedd y sgwrs dwedes I am y Mellow guy ond roedd y difrod wedi wneud wrth iddo fe frysio I gael drws. Roedd e wedi sôn I fod yn gwrando am Alistair Campbell a William Gates a'r podcast digidol cyfeiriwyd at Mr Trump bwled yn fy nghalon carreg rhwng fy llyged ond mae Lloyd a finne yn gymdogion. Dwi 'di sgwennu can o'r enw mae'n Siop Siafins ma cyn I mi chanu dwi eisiau dweud am y burger bacwn brynesi roedd y ddynes yn y spa yn anfodlon gwerthu am £2.79 na ffint 40 You're a gem medda fi wrth I mi dalu 20 ceiniog. That's right, you heard correctly. It only cost me 50p. Mae hi mor hael, mae hi'n angel. Diolch I ti am fod yn angel. Falle'r ffaith bo fi heb siafo sy'n cyfleu mod i'n llwgu ar ddiwedd dydd. Llun yng nghanol mis Ionawr. Nôl at y gan, beth yw'r pwynt addolid y swydd? Byw fel bradwr, trienis heb lwyddo o eistedd I lawr. Ar ôl sgubo'r llawr ac anadlu'n drwm ac yn ddwfn heb boeni am dy feddyliau. Sydd ddim yn cefnu ar dy lygaid sydd ddim yn cefnu ar dy lwnc sydd ddim yn cefnu ar dy iechyd sydd ddim yn cynnig atebion ddim i'w cael dyw'r atebion ddim i'w cael yn y moddion ond falle mae nhw sy'n cadarnhau y profion. Mae dy gydwybod yn dy isymwybod ar
sgwrs bellach wedi chwythu fflwc. Heb feddwl yn ddyfnach na'r dŵr sydd ar pafin. Mae'n siop Siafins yma heb fawr o lwc. O'r broses anweddu o'n cyneddfau llwm oedd ei syfiad ar y bobl i ail ddarganfod y gwirionedd hwn. Yeah. Celwyddau yw dadgelu gan dad y celwyddau crwn. Gwirioneddau ein cyndadau hynafol ffeiriau a'i hanferth adeladau. Sbïa mewn gyda fi i brofi iechyd. Y ffenestri lliw, y dirgrwniadau swynol, y tanau am y ddeiant, y cymodi byw yw. Come on then. Be di'r ateb? Nid ydym yn gweddio digon. Dwi ddim yn gweddio digon. Weddio drosoch chi deisifr ydym i gael eich llenwi drwy bob doethineb a deall ysbrydol. Still beth yw a wyllus diw. Ydy e eisiau mi gwrthwynebu drygioni, gwrthwynebu drygioni.
wynebu y drigoni. Dweud deisif yr ydym I chwi gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol ac am gyffrediad o ewyllus Duw. O bob math a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Rydym yn gweddiho I chi gael eich grymuso a phob grymuster yn ôl nerthau o goniantif. Iddo fo barhau a hir y maros yn llawen ym mhob dim gan ddiolch i'r tad. Gymwys I gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn yn fy isym wybod yn sgwrs bellach wedi chwythu ei fflwc.
feddwl yn ddyfnach na'r dŵr sydd ar y pafin. Mae'r siop Siafins yma, dwi heb gael fawr o lwc. Mae'r broses anweddiad o'n cyneddfau llwm. Ond dyma ddeisyfiad ar ei bobl ail sylweddoliad. Beth yw'r gwirionedd hwn? Beth yw'r gwirionedd hwn? Mae 'na gelwyddau i'w datgelu gan dad y celwyddau crwn. Gwirioneddau ein cyndadau hynafol a ffeiriau a'i hanferth adeiladau. Dyma fy ngobaith bod Duw yn rhoi bywyd newydd wrth fy ngalw i. A dyma fy nghyfoeth, o dyma ei gyfoeth, ei oganiant yn yr etifeddiaeth. A dyma'r gallu, yr aruthrol fawredd a'r adnoddau anhygol sydd o'n plaid ni. Y sicrwydd y bywyd tragwyddol, diolch i'r arglwydd Iesu. Yeshua, Yeshua, hallelujah. Hallelujah. Lawer o drigfannau yn y nefoedd. Mae 'na ddigon o le ti a fi. Tommy ac Osi, digon o le. Hey Mary, o Dduw madde i mi am ei methu a dy fethu. Mae'r byd yn cymylu, mae'r byd yn ein drysu, ond mae Duw gyda ni, mae Duw gyda ti. Gadewch i ni ofyn iddo i trwy garhau